Okay kita sambung uh, chapter of offshore financial centers part 4. So previously we are talking about um how Singapore also become one of the main hub for OFCs lah. Ah uh, kan ni Singapore ni lambang lion dia ni. Uh, Err dan uh, of course uh, Marina Bay uh, dia punya um uh, kita katakan mercu tanda lah. Ah uh, kan. So, salah satu juga uh, kelebihan di Singapura adalah kebanyakan staff dan rakyat mereka fasih berbahasa Inggeris. Ah, kan. So, you selalu tengok uh, apa Cukang, kan. Ah, macam lah dia orang speaking. So, but still, it is understandable dan boleh difahami oleh uh, foreigner, kan. So, uh, dan di sana, uh, you nak pakai line handphone pun mudah, right oh uh, walaupun you are, adalah foreigner tapi diberi kelebihan juga so you uh, boleh uh, beli uh, handphone uh, pakai line uh, so uh, uh, macam banyak kelebihan uh, kan jadi ia menjadi satu tempat yang jadi uh, favorite lah selain daripada tempat-tempat lokasi dan makanan dia jadi favorite kepada business uh, owners uh, untuk uh, uh, do business over there and next adalah hong kong okey uh, besides singapore hong kong also gain advantages from the extensive international links relative political stability sebab dulu hong kong di bawah jajahan british uh, tidak ada campur tangan dari kerajaan china pada masa itu dan sebagainya sekarang tak dah sekarang hong kong di bawah china kan ada banyak um, Uh, political issues uh, yang mana uh, negara China dah banyak lakukan perubahan terhadap Hong Kong uh, regulations dan sebagainya tidak sama seperti di bawah uh, pemerintahan uh, British uh, dulu kan tetapi di bawah pemerintahan British dulu Hong Kong uh, kita boleh lihat dia jadi satu hub uh, ekonomi yang agak gah di negara Asia kan uh, dari sudut start, state of the art communications, excellent air and sea transportation link, senang. Kita nak travel ke sana senang. Uh, by uh, Sebab uh, Hong Kong memiliki salah satu airport yang paling berestij di dunia juga dan um, uh, dia ada excellent uh, uh, shipping kan, perkapalan dan sebagainya pun mudah kan English uh, speaking Liverpool uh, memiliki uh, tenaga kerja yang fasih berbahasa Inggeris walaupun tidak seperti uh, Singapore uh, maknanya Singapore ni lagi um, uh, lagi uh, saya boleh katakan lagi um, fasihlah uh, kan almost all people tapi di Hong Kong juga not bad dia orang ada uh, uh, highly educated people So well-developed service infrastructure yang agak maju uh, uh, dari segi transport, accounting dan sebagainya uh, mereka memiliki kelebihan di situ. Uh, ini Hong Kong eh. So uh, Hong Kong juga salah satu faktor yang menyebabkan dia uh, jadi one of the famous hub untuk OFC adalah location dia terletak dekat dengan South Korea terletak dekat dengan Japan Dekat dengan Taiwan dan dekat dengan mainland China lah Jadi memberi kelebihan kepada Hong Kong dari sudut lokasi Yang mana people yang, businessman yang membuat bisnes di Korea, Japan, Taiwan dan China Akan memilih Hong Kong sebagai hub untuk mereka buat investment, simpan dana dekat situ dan sebagainya kan dan it evolved as a major hub for the arrangement syndication and management of euro credit to borrowers from Asia Pacific area dan jadi tempat untuk aktiviti banyaklah aktiviti loan uh, aktiviti uh, uh, savings investment dan sebagainya di sini Okay. so next adalah Mauritius uh, siapa tak kenal kepulauan Mauritius yang cantik Kan. So, it is used for both inward and outward investment platform for developing and developed countries termasuk Asia, African dan European countries. So, it has the effective commercial and legal infrastructure required to support the development of the global network. So, Kepulauan Mauritius ni um, uh, juga uh, dikenali sebagai uh, heaven uh, uh, tax countries lah. Ah, kan. So the island nation has a number of double taxation agreement and is listed on the OECD list of location that have substantially implemented internationally agreed tax and transparency standard. So nak ber, nak dealing dekat Mauritius ni pun senang sebab dia memang ada ketelusan dari sudut uh, transparency uh, standard dia dan em um, uh, dia punya eh uh, tax juga okey uh, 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 dah dia agree dah dekat sini so menjadi pilihanlah kepada uh, investors dan uh, business owner dekat luar sana untuk uh, do uh, transaction di Mauritius uh, selain daripada salah satu faktor adalah Mauritius memang sangat cantiknya uh, jadi tempat pelancongan tu satu hal tapi dia punya OFC pun agak mah maju okey jadi pilihan uh, investor ke seterusnya adalah panama okey this is panama it is a significant international maritime center uh, kalau kita tengok pun negara dia memang uh, menjadi hub untuk uh, aktiviti maritime uh, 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 maknanya uh, perkapalan dan sebagainya lah. Uh, okay. So although Panama uh, ataupun with Bermuda one of the earliest offshore corporation domiciles so uh, Panama lost significance in the early 1990s. Uh, dia memang asal je dulu um, uh, Panama dan Bermuda yang start dulu kan. Uh, tapi now um, dia ada uh, mengalami kejatuhan sikit lah. So Panama is now second only to the British Virgin Island in terms of number of offshore companies or located founds. Uh, maknanya uh, dah jatuh sikit lah uh, dia punya uh, offshore ataupun uh, uh, yang mana reputasi dia yang menjadi pilihan suatu masa dulu uh, sedikit jatuh. Okay, tapi still dia jadi one of the uh, OFC yang agak famous lah uh, previously. Okay. Ke seterusnya adalah New Zealand. Yes, New Zealand adalah uh, kita katakan considered as the most remote uh, jurisdiction. Dia dia terpencil. Uh, sangat remote terpencil. Uh, muka bumi dia pun cantik, okay? Jauh daripada kesibukan kota yang uh, seperti di kota-kota uh, besar di New York kan, Hong Kong dan sebagainya. Right. it has the advantage of being a true primary jurisdiction with a tough but practical regulatory regime dia undang-undang uh, dia agak ketat di sini but uh, dia memang well positioned for the asia market sebab new zealand terletak sebelah sini kan so uh, bukan di sebelah europe di sana kan but retain close ties to european country. walaupun begitu mereka ada hubungan yang baik dengan Uh, mana mana negara Eropah lah, uh, kan? So menjadi pilihan juga untuk OFC uh, di sini salah satu sebab memang dia famous uh, dan uh, uh, dia punya kelebihan adalah dari sudut uh, Regulatory dia lah, uh, kan? Undang-undang uh, dan uh, sebagainya di sini, okay? Dan next adalah Switzerland, okay? Ah uh, ini yang paling famous banyak banyak, saya rasa uh, dari walaupun kita saya boleh katakan Bahamas tu famous, but saya rasa you tak pernah dengar kan. Ah, uh, tapi kalau account Swiss mesti you pernah dengar. Kenapa? Sebab selalu ada dalam cerita, movie kan. Ah, uh, buka account Swiss dekat Switzerland, alright. Uh, kalau cerita yang uh, mana kriminal uh, ataupun penjahat nak buka account kan, dia ada dia ada account di luar negara kan. Uh, account di mana di Switzerland, account Swiss, alright. Uh, So itu betul sebenarnya, alright. Um, uh, mereka bawa lari dana ke sana lah. Uh, sebab memang OFC di Switzerland ni, dia provide highly sophisticated range of uh, services uh, for its select clientele uh, untuk pelanggan-pelanggan dia, kan? Switzerland uh, merupakan uh, satu OFC yang berkembang pesat lah, uh, kan? Uh, satu adalah memang Switzerland negara dia sangat cantik dari sudut geografi ke jadi tumpuan pelancong asing, okay. Uh, but also uh, tax dekat situ, uh, kan? Tax dekat sini levied by Swiss uh, Confederation uh, dan levied by also dia punya daerah Canton ni daerah dia dan juga mini, uh, municipalities dia majlis bandaran dia. So uh, memang Switzerland jadi satu country yang tax heaven lah, uh, kan? Uh, sebab low tax rate yang dia perkenalkan sangat rendah sebab dia dapat hasil daripada uh, tourism dan dia dapat hasil banyak daripada offshore financial center. So dia tak perlu kenakan cukai yang terlalu tinggi lah untuk countries dia. Okay so it's political stability as well as the various tax exemption. So banyak pengecualian cukai di sini. Itu yang jadi kelebihan dan Uh, dia punya OFC dia provide secrecy juga kepada uh, pelanggan dia tu ramai yang uh, suka buka account di uh, account Swiss dekat sana uh, sebab uh, satu adalah privatization of banking yang ada dan juga dia rasa secure Ah, okey dekat sini so Uh, rasa macam bebas ha macam tu okey so this is uh, adalah uh, antara famous famous OFC lah yang ada di serata dunia okey number uh, next adalah 4.2 about function function of of sort financial center atau AOFC ini okey fungsi dia sebenarnya OFC ni memainkan peranan penting dalam international banking and financial system So, dia membantu improve uh, availability of credit and encouraging competition in domestic banking and financial system. So, bila wujudnya OFC, um, uh, barulah onshore activities uh, mula buka mata lah. Uh, okay, kita pun kena ada produk yang bagus uh, right, uh, untuk compare dengan apa yang ada di offshore banking. So, Uh, Is nature activity help to boost the investment betul uh, boleh membantu menggalakkan lagi sektor pelaburan. Uh, uh, also uh, at the same time boleh support job creation, mengurangkan keadaan unemployment, so inflation reduction dan juga membantu economic growth. So OFC juga membantu mobilizing international capital flow lah bantu. Mewujudkan satu pergerakan modal uh, yang agak smooth uh, dan berjalan lancar lah antara uh, satu sama lain. Okay. Dan OFC also allow variety of services offered kepada foreigner ataupun non-resident clients mereka. So uh, memberi kelebihan lah kepada non-resident ataupun client ni untuk terus uh, invest, simpan duit kat situ, buka account dekat situ dan sebagainya dan uh, secara ofisialnya, OFC adalah berfungsi sebagai satu jurisdiction provider uh, kan uh, dia yang merupakan satu-satunya yang berkuasa yang mempunyai bidang kuasa khas uh, untuk engage dalam uh, primarily primarily in the business uh, with the non resident so kalau ada non resident yang datang ke situ nak buka account dia daripada US for example kan so dia buka akaun di Switzerland so dia uh, benda ni uh, senang dan mudah sebab dia OFC ni dia mempunyai bidang dan kuasa untuk berbuat demikianlah okey kedua-nya entities to manage financial system with external asset and liability out of proportion to domestic financial intermediation designed to finance domestic market so dia menjadi satu entity ataupun satu lembaga yang uh, kita kata dia boleh uruskan sama ada Uh, dari sudut pelaburan dari sudut uh, uh, stock broking dari sudut uh, money exchange dan sebagainya okay? dia boleh uruskan uh, right di di offshore financial center right berbanding dengan apa yang ada di domestic market lah ketiga international center provide some or all of the following services seperti zero taxation ya yeah, dia tak ada cukai hampir tak ada kadang-kadang 0% pun ada Moderate or light financial regulation. Financial regulation lebih uh, kita katakan agak tidak terlalu ketat lah. Tak terlalu banyak documentation yang diperlukan kan. Dan provide banking secrecy dan anonymity lah. Uh, so uh, dia boleh provide banking services. Uh, you boleh rahsiakan nama you dan sebagainya. Okey daripada pihak authority dan sebagainya right. So ada unsur private Privacy lah ha, dekat situ kan. So itu adalah among the function yang ada.